Kiambutekeno kwa ino ntono kangu wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa nleikeno mono wa nkundeno mono wa ntekelo ene umbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya toma kuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta awe ikaka luna mavimpyo mono kikilo kwaku ngina mavimpi muna lendo kia mfumu nzambi ingeta tutondele mfumu muna kutukotesa diaka omwa mumvu wampa tukotele idina vumvu wampa wambote kwa eno ontono lukunda nanga ye makanda meno ingeta uno ngizi divovela mono madi ya masamba manga sengene nai ingeta vo ukikulula nzambi seka zangula vo dizangu edi nzambi seka kulula ingeta iwawo kikilu ngizi vovela zingu kia mono mosi madi ya masamba manga sengene na kadi ndonga ya wantu iku nsoneke nanga vo insonekene ovo intuikidi onvovo intuikidi onvovo vo mvutu idi wantu ankakabe vovanga vo umvutu idi umvene mvutu mono mbenjenge vo kukumvutu lako kibakisangako kiza yanga mpeko owantu nga wei bekumboenanga nga wei be banjilanga munantu miao kadi omono madi ya masamba manga sengenena muntu aontono vutula ikumvutulanga vo muene vo kivutu idi koza yanga vo diambo sonekene kibakisi dioko yovo diambo sonekene kiyangalele dioko envovo miole vo kibakisi ko yovo ediambo osonekene kiyanga lele dioko omona vo ki vutulako kanti vutulanga kwa ndonga ya ontono yikunsoneke nanga ovo yikuntuikilanga envovo ingeta vutula kikilu vutulanga kina muntu wa kudikundidikako kikudikundidikangako kadi ketuzembaziko vei tukwenda gwane na mongo kebe gwana nga kokansi muntu yo muntu gwana be gwana nga idina vo mono madi ya masamba kikilu ya kikulula kwa mekalanga kizolanga kakako omuntu o kuizilanga muna kondelo ya luzitu vo nkondo akako luzitu vo sonekaka ke diambu dina mono imenganga omona vo ivavana kikuvana mvutuko iwawo wo kikilu mono madi ya masamba manga sengenena idiatilanga vo kikulula nzambi seka zangula vo dizangu idi nzambi mpe seka kulula idina vo mono madi ya kikilu wa kikulula ikalanga ovo yadi kulula kwa mekala muntu aontono mokena ngayani vo wizaka kamuna luzitu lwa ontono mokena tumokena ediamu dianka kampediaka owantu betuma kungi vulanga ngankumbwa ku nani ekyuvu kyokyo ndonga ya wantu kikilu yiku ndianga ekyuvu kyoko vonkumbwa me nani kanti nkumbwa me toma yovo vanga omwamu yini ya mea ontono enkumbwa me vovanga yonkumbu ya utukila kwa ovo bamvana kwa ngudiame isediame muna kimputulukezo isoname nangavo Maria Masamba kanti kinavo mwamundingeto ya kikongo imwangi nangentangu idinavo yatudilavo madi ya masamba ingeta ntoma kudisunzudilanga muna madi ya masamba manga sengenena mono mosikikilu ya divane nkumbu yo ya manga sengenena mudia salukia mekiaki vanganga kante nkumbu yavewa kwa papa ovo kwa tata yonengwa madi ya masamba Maria Masamba muna kimputulukezo ingeta ekyuvu kyankakadiaka owantu bekundi anganga kwe inkalanga ankaka kutube givulanga vo akwe wina kuna Kongo Centrale akwe wina kuna Mbanza Kongwe akwe wine kuna guije mono madi ya masamba kikalanga kutu kuzunga kya Afrika ko aenti za ontono za Afrika mono kikalanga kaninti mosiko yakatukanga okokala sekolo fioti dinavo kikalanga kuzunga kya Afrika ko kanti okunti ya
Brazil munaki mputulukezo Brazil munaki falansa vo Brazil ikuwa kwa ku nzingilanga idinavo mono madi ya ikuwa ku kikilu nlombolelanga endinge ya ya kikongo kinavo ya bakisavo endinga memfunu ina endinga memfete ovana efulu idinavo okuwa ku kikilu inlolo monenanga endinga ya kikongo ingeta idinavo unu kikilu mvangidi epala kekiaki ovo ekine ekiaki mpasivo ya toma kiesesesa kwa wantu aontono kwa ndonga ontono bekundianga eyuvo yoyo madi yange kikilu voi bokele kukuntambudilangako mono muntu imuntu mmosika kankalanga yingudingina yatalo wana yatalo enzo yatala maingi yavaika mono muntu mmosikaka ingine dinavo vombokele kumbakidiko kediambu kubokela kakelum kyankaka bosi osinga kumbaka kwame wantu kutu bana betuma kumbaka nga bana bebokelanga kanti vontsonekene zingila fyoti zingilanga munavana emvuto diamu dianki muntu mmosingina yatale emasono mu Facebook yatale masono ma WhatsApp yatala mono mmosika kanyine dinavo malembe ikudika ilanga ya vontadidioko nantadidioko kani kutu nzingidi bosi kaka lusinga monavo vutula kaka vutula idinavo ngizidi mpasivo yavana mvuto esazi kwa nkangwa ontono kunda andanga momundingeto ya kikongo idinavo onvo wa onzolelevo ndonga ya onto ni kunda andanga munzila muovo munsingo wa Facebook luenda mpelo andanda munzila ya YouTube luandanda mu TikTok luandanda mu Instagram yeto tuna mwamuna yeto muna ndinga kaka ya kikongo idinavo tukala bonto mika myambwa twalekela kukimosi yesika menampe kukimosi ingeta ekyuvu kyankaka mpediaka owanto bekundianga vo waso mpokalanga mono ontima amanga sengene na waba kwa kala ontima me muntu ukalanga kumbundo a muntu ankaka ukalanga ontima medina vo ekyuvu diakalukungyuvulanga ikyako kuvo waso mpokalanga ingeta waso mpakikilo kalanga wauto kalanga ingudi kimwana ndumba diaka kovo ya disadila imwana ndumbo valose kante muntima ingudi nkalanga ya utampekala idinavo kwa ina ontono lukidi yuvulanga imvuto zeno zozo idinavo vo yuvu yankaka yikondolo lusoneka omwamu kineki akimpasivo yavanga dia kikini kyankaka mpasivo yavutula kaka emvuto zenu kadi yeno isadilanga voki yeno kelunako mono petomba yatalukila nkatu idinavo tukala bonto mikamambwa mono yavanga ngeyini yeno lulandanga lutula ngenlembo lukayananga mpasivo ensinge mamitu sadilanga bazayavo esaluki ya kikikilo mwana nduma keta vanga saluki ambote dinavo kiaku kyangani kiaku mbuta kinamvudi mbuta luto masala nzambi kakala yeno kakala mpe yema kandameno ingeta yoyo.